Norok jatno bahai tong bai kha khalai norok kaham tong na hanoi tabuk thumani basa mane muktri sarai angoi tong kha kesa tamo mukui tong nai gana thaijuk to khagoi mangala mane bukhang ha kai mangala bukhang bela yaphang kotor gai tamo tong norok phunang nai ani biru nai tong ni soya tui taba ang thang nai doma mohikani doli tawa bai khagnai bono ang kon hari thaju khagoi paikha tabang ke bono mukui sam nai tau leptin hakor khurmani nai de leptin khurmani lengkha tau ke thaju mukui khali chari nai kothai tu ade bokon logi ko leptin ko khuri tong thuk ka kutuma ni lul himi chong ta koya dingkha ha koya dongkha asto asto dingjak boro khurka nai di kutuma tabang ke mukui sam kra nai tabang ke mosa sok nai hokina hakra nai age je gorom nango mayo je ka mosa tiklaina hoki tiklaina ka ge thapani tabang ke ro moso disinai koi beka ko khasa khasa kosom kha khub bayoi norbai malai nai sinam bayoi ta angkha na kasa beka Engkau off kare jadi ta photo bukan ikas nama ni saya mana galak buat sini ang somai ni saru siri ini ada kamu sekarang segera boleh kalau mau saya ini macam ya tahu Pista kali kako, cai tongkha sini. Yang masa tong corona, darah noti cali ada.